football khangareoli ningkasangbingli semkhavai kala apong phāmikhavai da Iconic Sporting Club hi 2015 li lingkakāna. Club hiwui ningrinva football khangareoli ningsangda khaleibingli semkhavai, katomkhavai, kala apong phāmikhavai, kala khangareo hiwui mangā eina mirin kharing kharak ayat ungmeikhavai kajina. Athumwui ningkasang ningkachāngwui alung chili ungshung vāpaimeikhavai da license leikahai coach bingna training khami eina ngasoda platform na ngarānmida leiya. Nathumna club hili ngachonda lei, katomda lei jiakha theilu kaja, nathum khangareo mangli kakatom maningmana, kha ima yur khokkha sākhavai kala khanuithotwui shongza khangakhuili sharuk kakhuina. Hāngkahai club hiwui ningchuk kala ningrin hi ungshungpaimeikhavai da Talui Reisang Youth Club eina ngasoda lucky draw sākhavai ngarānhaira. Viewers kachivana katom milākra kaji shitkasang leiya. Lucky draw hiwui prizes la tekhamatei kachungkha ngarānhaida leiya. Khare sāda first prize li gari Alto K10 kathar. Second prize li iPhone 15, kala third prize li Luminous inverter. Kala chili langmeida fourth, fifth kala sixth bingwui vang rupees 5000 hi ngarānhaida leiya. Chithāda sāda mi tharukwui vang prizes hi ngarānhaida leiya. Akhava nawui sāsāla honthei. Ticket hiwui amanna lupā 500 manga. Ticket hi ningkachāngbingna Ukhrul Town li Zimik Plaza, Viewland li samphangpaira. Cities kateili pamsāda khaleibingna participate kazangmilu, azingwui number hili contact kasāmilu. Yangda khalei nathumbingwui kakatom hina club hiwui vang, khanuithotbingwui vang kala ima yurwui vang shongfa mashāmei ngasakra. Nathum saikorana katom milākra da shitsang chaowa. Khamahaiya kumthar ngasāranu. Hashtag Marimwui vang.